Atu sun caan ah hmun cina khan kan tang ah thlen bang ziang khan le in ngaihthiam ula, ka thutlang ruat dan le ka duhmi hi ziang si ti le cu, na ṭul ni le na ṭul kan piak si ruang Pathian Thlarau himi thu hi sim ding in ran simnak hi a rei tuk thang si. Cun atu sun caan ah himi sim ding in Pathian in ka thinlung sung hna a ṭuan tuk ruang himi thu hi a ran sim ka duh i. Cun atu sun caan ah ka thutlang dan ding rak ruat ka sa aw. Ka Baibal caan kha nan rak hmu thluh zo ding. Himi ziang kha ka sin a sim duh timi kha nangmah te rak sa ko cia. Ziang ruangah timi si lo, tuisun i ka thutlang rak tarmi kha ziang ruangah, cun ziang ruangah ti kan a thawk si kan thawk ding a si. Cun tuisun caan ah ziang ruangah himi ah dinhmun kan thlen theinak hi Pathian zaangfahnak liauliau le Pathian ṭhatnak ruang si kan sim zo. Curuangah kan church pastor khal zaangfah ka rak dil i in ngaih, in zaangfah cia ka zum. Khadang thu tampi ka sim lo ding si. Curuangah pastor sunglawi ni a si ruangah thu pahnih ka sim ding ruangah caan sau men thei. Asinain rak vuivai siar lo, Pathian thu tu cu ziangzat khal le kan ngai thei thotho a si ti kha hmaisa ka rak sim duh i. Curuangah tuisun caan ah a hmaisa cumi thutlang, tuisun i Pathian thu kan ngai dan kan duh hlan ah ka rak sim duh ta mi cu ziang si ti le tuukhal sunglawi ni a si ruangah malte cumi kan duh hlan ah ka rak sim ta ding. John 10:11 sungah khan ziang kan hmu ti le, kei cu tuukhal ṭha, tuu hrang i a nunnak pe siangtu ka si, a ti. Cun pastor ziang ruang sunglawi an tla, tuukhal cu ziang ruang thangṭhat an tla, thangṭhat hlawh hrimhrim ding khal an si. A ruang cu ziang ruangah ti le, Jesuh Khrih hmuihmel keng le kan Pathian Jesuh Khrih in duhdawttu cu i thutak ah phurtu an si. Salm sung khalah Pathian thutak ah phurtu ke cu a mawi so a ti. An ke khal a mawi, an ke khal a mawi cuang a si. Cun sunglawi ding tlak, sunglawi ding co tlak a si. Cun kan upat kan sunglawi cio ding kha ka zum i, kei tla cu ka sim ding kha. Ufar ca pa tiang ka sunsak ko. A ruang cu ziang ruang? A ziang thiam lo le Pathian thu tla a ko a si. Cun atu lai Khristian zumtu timi hi Pathian thutak simtu le Pathian rianṭuantu pahnih upatnak kan thiam lo, sunlawinak kan thiam lo hi a poi ngaingai a si. Cun kan thiam thlang pei uh, thiam dah kan tum pei uh ti kha ka rak sawm ka duh. Cule Sabia lam si, a ruat ko hi ka zum thei, keimah ka nunnak ka ram ka cau, ka hon thei fiang awk, a rak si ve ko ti ka ruat. Leidan in sunlawinak in duh piak kan si thiam lo la se. Leidan in ziang kan a famkim thei lo. Ziang tu kan sunglawi, kan lo tuah tikah cun leitung ah na duh zong le na diriam zong pakhat khal hi a famkim thei lo cuang lo. A sunglawi tuk khal in hi tu a tuah na duh a kim thei lo cuang lo. Hmansehla mit hmuh lo, van Pathian in nitin sun tin zan tin a sunglawi ko si kan sia bai. Cun mit hmuh lo van Pathian sunglawi tu a nei si. Leitung sunglawinak lam beisei ding kha ka zum lo. Leitung sunglawinak kan beisei kan lam bang a sin kan bawhsam ding si. Cun pastor timi hi Pathian dah chih khem in nung tiang na ṭuan tu kha ma tu kha nan si. A ṭuan lo tu ka thu kan rel ding lo. A ṭuan thu tu ka kan rel ding ciamco mi si cuang lo. A bang te si ka rel ding. A ṭuan lo tu ka Pathian thu tak i feh sual lo tu le Pathian dah rinum tak le thih khem rinum tak i a ṭuan lo tu ka an thu si lo. Ti duh mi cu cucu mi Pathian dah kha ma tu an si. Culo kan sunlawinak hrimhrim khal tu an si. Pathian mithmai piak le tuu khan i zawn ruattu, a nunnak khan a siangtu Jesuh Khrih cu dungthluntu an si. Culo tu si kan pastor lam thu, Johnson te ko, Carson te ko thu si ko nan ruat men ding. Cui ka le um lo. Na ṭul ni le ka Na Khristiannak le zumtu na sinak kha kum ziangzat so a si kha. Hiti tuah caan kan liam ko maw timi? Ziangruangah so Pathian hnen Bawipa Jesuh Khrih hnen lungawi thu kan sim thei taktak lo na ti kha si. Ziangruangah? A ruang ruang ti tak ni si lo so kha kha si lo uk tuk lung ni. Ziangruangah so na khawm tu sun kha kha a ruang si kha. Ziangruangah so thangṭhatnak hla na sak? Ziangruangah so tuisun ca ei santlai lo takpi? Ziangruangah so nan hmaika kan a ti? Bawipa duhdawtnak thu hi tlang thiam in rel ding i hi hmun i ka ding theinak ziangruangah so Bawipa duhdawtnak a si. Curuangah tuisun caan pa tor lam khavek lam thu kha ka si lo. Cui kha a mission le a tu Jesuh thu cu mi sim deuh ah tuisun caan ka timtuah awk mi si. Ka lam cumi lam a sim dang ta i vuivai ta lam pa si le vuivai ka minung cu vuivai ka tiang hi ka si keimah thawk in. Ka ti zong cu ziang ka famkim thei lo, curuangah annih cu sunlawi ding le thangṭhat ding le upat ding kha an cia an si ti kha pakhatnak cucu ka run rel ta a si. Curuangah Pathian vanlam, Pathian mit hmuh lo Pathian in nitin te ziang tinkim a tuah, an tuahnak, an ṭuannak ah Pathian a sunlawi thluasuah a kilveng a sunlawi a si. Cun taksa lam dan si kawhhran in vate zaangfah kan ti phah duh le ka sim duh pekmi cu ziang si ti le dan, sunlawi hna le ti dan dan aw kam si upat aw hna tak kan thiam lo kan mak tarai si keimah thawk in cumi tete kan ṭhi te in ngaithiam le aw zo kan lungawi si. Tampi lungawinak kan nei. Cun tu numai khalah, kawhhran lam khalah, a tu a sam i ziangtin tin khalah, bang cung cung le dam lo cung cung kan kawhhran i ve va, a tu a sam i cuti khat in, in fim khawi, in tuam khaw, cun ka kha tam zet lungawinak kan nei. Cumi khalah zianghman kan dam lo lam dan a tu te thil ziangkim khalah tuah thei lo hman u sila, Pathian in a lo ko ringring, Pathian a thei ringring a si. Na tuah thei lo kha, na tuah duh lo kha le, lungawi thu na sim duh lo kha, na sim kha le, na sim lo kha le, na sim lo kha le, na sim kha le si le, cu nakin a thei sual tu cu Pathian a si. Curuangah tuisun caan ah kan pastor hi hitawk ah kannih hi Dibawi, kannih kan church te minung malte hi zat tak te ah cun zai zet le kawhhran duhdawt in a tikcu caan pen haksa ziang tuar in a in fimkhawinak a liam zet kum 2 kum 3 kan liam duh lo thlang si. Cumi khalah sianu khal seh, siapa bawm ka ti tete, kan in rak lak tinak ah mit hmuh lo Pathian hna nan ṭuan i mit hmuh kawhhran hne thei hna nan ṭuan i a par ra a lak mi tam tuk kan hmu a si. Cumi kawhhran kan zate kan lungawi khawm ding, kan lungawi zet ding ti hi ruahsannak kan nei, keimah pumpak tam zet lungawinak kan nei ti kha, cucu kan run sim dah ding tiah kan le cucu ti cu lo cu, kan dawt dah a run pe cu lo viau thotho ding a si. Curuangah tuisun caan ah ziangruangah so Bawipa hnen lungawi thu kan sim thei lo dah a san kha Luk 17 ta kha ka cita ta mi ka ziang le Bible kan dah kan che kan dah ha te dah si kha Bible ca kan theih tuk mi si cu kan ngah teu teu mi si na ngah teu teu na kan theih teu teu mi si tha kan nunnak kan thlarau kan thlarau kan nunnak kan tu su kan tuah ka duh tuk a si. Kan run siar deuh, atu mi 17 siarnak 11 in 19 cem tiang kan run siar deuh. Jesuh cu Jerusalem lam a pan zawngah Samaria le Galilee ramri a pal phah vivo. Khua pakhat a va thleng ih cuih khuasung ih tharnat in a nami ih an tharnat ih a na Tharnat in a nami 10 in an rak ton. Lamhlat nawn ah an ding ih, "Maw Jesuh Bawipa, in zaangfah hram aw," tiah an au. Jesuh in a hmu ih an hnenah, "Va feh uhla puithiam pawl in lo zoh hai seh," tiah a ti. An feh laifang ah cun an dam ṭheh. Anmah lak ih pakhat pa in a dam ṭheh zo, a dam ṭheh zo ti kha a hmuh awk tikah a kir sal ih aw ring zetin Pathian a thangṭhat. Pakhatte ah Jesuh ke hrangah leilung ah cun a bok ih Jesuh hnenah lungawi thu a sim. Cupa cu Samaria mi pa a si. Jesuh in, Damnak a ngahtu cu mi 10 an si, pakua teh khuiah so an si? Damnak a ngahtu cu mi 10 an si, pakua teh khuiah so an si, a ti. Ziangah so hi ramdang mi pakhat lawng Pathian hnenin lungawinak pek dingah a rat, a ti. Cule Jesuh in, "Tho awla feh aw, na zumnak in a lo damter zo," tiah a ti. Cathiang kan siar Pathian kan sungte za hrangah a kan thluasuahnak pek hram seh. Tuisun caan himi thu hi ziangtin na rak ruat? Nangmah le keimah Jesuh Khrih in thinlung, taksa, thlarau Pathian in damnak in pek. Khai khat miphar 10 pawl kha a na zual cuang an um lo i, a na deuh lo i khan an um lo i, pharnat timi a ro a um i, taksa rang tual deuh i ummi a um i, hmanhai khat i bul vivo, bul vivo, bul vivo, taksa cem i, hnai ta thuah thlo i khat i pharnat mi a um a si. A phun phun thum lai um pharnat hi. Cumi nangmah le keimah a na mi so kan rak si. Pathian hmaiah na kei hi pharnat fihnung zai a rak na mi nangmah keimah kan rak si cu. Isaiah sungah a ziang a ti, "Nan luthlung zim si nan ke zung tiang hmanhai zir khat mi nan si," a ti. A tawinak tawinak ka rak sim nan si. Cu caan a rei tuk ka ruang. Curuangah cui nangmah le keimah pharnat te a na mi fihnung za, tenung za cu Jesuh Khrih nang le keimah Pathian hmaiah pharnat na hlir so kan rak si, ka rak si. Cu Jesuh an kuahnak pawl si nang hei kan pharnatnak cu damnak kan ngah ta si cu. Jesuh kuahnak pawl nang hei kan dam zo. Cui pharnat cu nan lak kha. Tuisun caan taksa kan dam na ti ve the a pa he. Tuisun caan kan thlarau hrang kan thlarau si. Von von na thlarau na na zia si lo so. Ziang ruangah so himi pa pakhat lo i Jesuh nen a kir khan aw ring ring Jesuh ka ram ah bok ka khan Jesuh nen lungawi thu a sim khen. Lungawi thu Jesuh nen a sim khen minung Pathian kan um ve tuisun caan ah. Hla kan sak i Jesuh cu a pakhatnak a si ti hla kan sak maw? Kha i hla kan nunnak i sun tuk lo. Mah kan nunnak i ron subuai tuk si kha ka. Ka duh tuk ni kha ka in bei ni bei tuk kan ngai dah lo, ka um dah lo si ka tuan fe kha. Kha tuisun caan ah zumtu u le nau, Jesuh i pakhatnak kan nei thei taktak maw? Na nunnak kan chawn. Na lung a awi taktak maw? Lungawinak in a co taktak maw? Na damnak kha na nunnak, na thlarau nunnak, a cu na damnak taktak cu na hmu fiang a si ahcun Jesuh hmaiah, Jesuh nen a kir lo, lamdang na feh thei si lo so. Na kir kir lo, lungawi thu na sim tiang tiang a si. Ziangah mi tampi zumtu kan si kan kan, ziangah lungawi thu kan sim thei lo tuisun caan. Na lungawi taktak lo si kha. Tu kha si, Jesuh a ke ka kir a lo hngak deuh, a lo hlam sa. A ke lungawi thu a simtu pa Jesuh in a hlam lo si. A damtu minung 10 an si maw si pa, pakua na khui a so an si ṭheh a ti. Khui lam tlang son kai, kha khui lam zin son a zawk tuisun caan. Jesuh nen lungawi thu sim lo in, leitlun sun pai, leitlun sunlawinak, leitlun ṭhansonak ah lungawi thu kan sim sawn. Tampi ruah in a ṭul sawn lo, zumtu unau. Na lungawi taktak maw? Cu lungawinak na nei taktak ahcun, nangmah te lo khan lungawinak thiam lo a si. A pakhatnak Jesuh na ret phawt a si. Thil dang ziang ka nih kan Pathian dan cu a si. Bawipa kan hma sia cu a lung um cia mi a si. Nang le kei cu Jesuh cu palinak, panganak lam dah si lo, sawm kan kei cu. Curuangah miphar 10 a dam mi kha pakua te Jesuh in khui ah so an si a ti. Cui pakua thu si cu tuisun ah kan rel. Pakua kha tam tuk ruangah a rel thu ka duh tak lai ka run rel cawk lo. Pathian Thlarau Thiang a ṭul tiah ka run rel, pathum a pahnih panga tiang si ka rel, a ṭul tiah ka run rel, a zat in ka rel thu man lo thei ve. Kan ca kan khawm khawm kal, kan ci kan khawm kal le, nazi pakhat ni thlen lai kan kha kan tlai lo, tu kan khawm ko cu. Thudang tampi ka sim kan ka duh tuk nain a caan um lo, tu kan khawm dan. Kha biak te kan thin tuk mi ta kha, aw, kan van ṭha tuk si. Kan sunglawi tuk, von ka chan kan pastor pa, ai, ka ngai ngal tuk, ka lung awi tuk. Kanmah mi sen ni kan, ai, tang khi ning sak chin ko, khat mek ka lung lo dan, ka cu lo, chan cang dan dan. Cawn dang a tam dan hi. Khami pawl hi kan ti cu, ziang kan kan sial lai, ti na tla kan dang, ti ko khi kan ruat kei dan cu. Cu kan nau la, kan nau kan sunglawi, ziang ah Jesuh ruangah si. Tu sun caan kan sunglawi tuk ko, ko, ko. Kan vai la kan ziang man lo tuk kan si na. Ziang ruangah so, Jesuh ruangah kan sunglawi tuk, Jesuh kan lung awi zet te tak cu, ai, ka hla dan zet si, ka rak khawm thei ka ai te man, bulpak ka bulpak nei tuk, thei si ka lung awi tuk. Cuma, tuisun caan, thai pakua pawl ka ziang ruangah so, Jesuh hnenah kir lo in, Jesuh hnenah lungawi thu sim lo in, ziang ruangah so, an vak vai tu i, pakhat pa lo Jesuh ka tham i, lungawi thu va simtu lawng a sinak a san. Kan rel tu si tawi te. A pakhatnak ah khan a damnak cu, a damnak le a pakhatnak ah lungawinak a thiam lo lo. Cucu ziang ruangah ti si le cu, a sem tet lai si. Nu le pa a zirh lo mi bik, bik fale ṭhang lian mi tling mi a si ti a fiang. Hlan lai ah, hi sa biakte area pawl kha kan nih, Laizo tam kan area nih kha tampi kan tak ko lai kan tam kan si, kan kan ṭhen a tai. Baila khua khi, ya kan conference kan feh cu, he kha ka ting ka si, ka dam a ṭheu lo. Tel teu teu. Cumi ah kha, hi sa ṭheu tu pawl thawn ta, bual ṭhen kan tak sak rero sak. Bai ke hla ka rak tu, hi sa ṭheu tu pawl thawn tak bung chen cu. Ka rak nau te lai si, ka rak si thawng te sen rong rak si tan ka thei. Cumi ah khan, sem te dai si, nu le pa i zirh lo mi le, nu le pa i fale Pathian ngai ngai thuk bik pi lo mi le, nu le pa ngai fate khan thuk bik dah khal thiam lo le, thla khan cam sak lo mi, te le fa cu an pui ti kha le, an lam dang lo. Cumi ka hmuh mi cu ziang si ti le, saya pawl khan rawl kan ei cu maw, keimah thi si cu, duh ta dam lai si. Tu tiang hi ziang kan ti deuh mi soisel le, ziang kan ti deuh mi lak a tel le mawi lo lo khin, a nungcang ṭheu si. Ti mi cu sem tet lai si nu le pa mi lak a tel deuh le mi hneng lungawi thu sim ding dan ka zirh si lo. Pathian nih kan lungawi thu kan sim sak dah lo mi te le fa cu phun dang te a si. Cabuai pa rawl von ei tlang si a pawl thawn maw kan i khin au ka lam kan si cu an ka lung cu cu. A vek lam ziang hman lung awi hna le mi hmaisang hna le mi lam a tlak dah cia khal sim lo mi le sim lo mi a si tikah cun saya pawl hna duh duh an hmai ta ei ding an lak chuak hram an i ning sak dah tikah tak nan tong tampi ding si, nan tong tampi ding cu mi lam a tlak khal upa hmai ta duh tawk kan um lo lo ve, upa khal hmaisang lam khal nei cuang si lo. Cuti tak lio mi nu le pa i kan zirhnak ah ruang a si. Nu le pa fate dah thla kan cam lo ruang a si. Bawipa nih kan rak hlan lo ruang te le fa i khat nih a mual hau ta ta ziang ka ti ding. Zoh thanung lo taktak hi an puitling ruah a dong suak tampi te mah ko nih khan ka rak hmu si. Curuangah tuisun caan ka suak ko hi. Hi pa in lungawinak a khan reng ka thei lo, a damnak khan lungawinak a chim hal thiam lo deuh deuh a si. Cuvek kan tam ko ve ti tu su la. Na si pang na ka pha. Jesuh nih na damnak rel thiam lo tu le lungawinak thiam lo tu te le fa kan si bang a va phang lo ma sa. Rak ruat ṭha aw. Curuangah fa le te le fa nei zo tu nei pawl tu la kan run sawm tu kan kawhhran te hi Pathian in duhdawt si ko. Hi na te le fa hi tu a pai lai pawl kha siseh la Bawipa hnenah khuk in Pathian hnenah na sak ding kan hlan na ka run sawm tu. Pathian thu kan na thei ko zir aw, na zir thei lo na thla cam tin ko ko an lam dang teng teng ding. Khan a nana nu le pa fate duhsak na nana cu an puitling ta khala lam zin piang an feh kha le an fehlan cuar an kir sal tam tho si. Ka mitmuh a tam tuk, ka lo sim ciamco le, thuphan ta nan ti men tuk, cule a rei ta men men, lam a ta nan hmu ko nan. Fate sem lai Pathian hnen i nu le pa in a thu kan zirh thei ciamco lo le, na thu hmin ciamco lo ko, a pui ding kan khalah Pathian duh lo lo tak a pial khat seh la, a rei na a pial sal ko ko. Ziang ruangah na khuk hmin man le Pathian hmai na hlan ding to mi kha Pathian a thei lo, a lo thei sak lo. Na na thei lo kha le, na fapa, na fanu kha Pathian thei lo. Cule USA kan thang i rampi ram nuam, ram ropui takah Zoram kan na tha si le, ram ropui, ropui tak dinhmun ah kan thleng a. Kha na tefa maw Pathian nih na hlan lo si le, nangmah i sak lo, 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 Pathian in ziang a ti sang chung kha, nan fale hi cang tiang nan cin an kun a luan na tau tau. Cule Pathian thu hi kan nunnak, kan nun ci, kan thlarau, kan lungawinak kha kan co ding taktak so kan mamawh cu. Cuti si Jesuh in duhsak mi cu. Curuangah na fate can te si kan dai kha men kha. Pathian nih lungawi thu sim, Pathian nih a ap ten lo. Hi na te na fa in maw, ni ni khat ah na mit thi lo tla tu le, na thlacam lo rian na tut to tu, na pum khem in it lo siang lo in a lo to tu te na fa fanu fapa an si bang na phak lo so. Nu le pa lam lo thawm tuk tuk nan. Sunday school nan thlah nan lo kan tawk ti hna, kan ti u, nan ti khe ka tuah ti u. Fate Bawipa ro sunglawi si. Hi ro sunglawi man kil kan tum lo. A sunglawi a a riam nan men ni ni kha kan dai lo ding men a kan tumnak kan tum sa kan pek tu chawn sa chawn tu tu le na ko. Rak ruat tu tu sa. Jesuh ih duhdawtnak hi rel rel cawk lo cawk lo. A conak taktak tu hrangah. Curuangah sen a si zirh lo mi a si ruangah zianghman lungawi tu sim hna thiam a si. A pahnihnak cu a lungawi tuk ih a lungawi tuk a dam a dam a lungawi tuk lawmmam a um ngaihnak cu a thei lo. Asinain a damnak a lungawi tuk mi kha rualpi pawl hnenah nomcennak, duhthawh kitannak ah a thik cu caan a hmang sawn ta. Hi pa pawl hi an hmang lo. Jesuh an khar na tam ih fih duh lo mi, zohman ih pan duh lo mi le mitchia kha zoh paih lo mi, cucu Jesuh damtertu, cu lo ri man si, a hnen ih kir ih lungawi thu sim lo in mi pakhat lo a si. Cu man sim lo ih an um tiang. Na phunzai men nan ti, kei ta ka phunzai cu so, ṭha tein na ruat so. Nangmah le keimah kan si. Nangmah kha so kan si. Keimah hi so kan si. Jesuh kha damtertu Jesuh. Nangmah le keimah in damtertu. Ziangkim kan thlarau a ṭhami i puan kha a cem reng reng hnu khalah a thar in pe saltu Jesuh um lo. Cumi vanlam zoh sawn lo, leilam kan sim sawn, leilam a lungawi thu kan sim sawn sawn. Kan hlawhtlin caan le kan ṭuan caan le kan neih caan ah cun kan lungawi si lo sawn. Cumi a sawn sawn lungawi thu kan sim sawn. Jesuh hnenih lungawinak simtu taktak kan um mal em? Kan Pathian in a hnenih lungawi thu sim khuk ding. A hmaika ih lungawi thu ka sim dingah nangmah kha lo hngak lai rero si. Nangmah le keimah cu na sung, na sim thei lo cu, ci miphar pakua vek kha na sir, ka sir, ka rak thei zo. Tuah kha Jesuh in a hma, a ke kha khuk bili a hmai kha lungawi thu sim. Bawipa ka lungawi thu, a hmai kha ka kan khuk bili. Na au ding Jesuh in lo hngak si. Cun na cu caan, Pathian in damnak caan a lo pekmi, thawsuah ziangmi a lo pekmi, ṭuan thei le, hawl thei le, in thei le, ei thei le, zin tawk tlan thei le, duhduh um thei Pathian in thaw in suah in a lungawi thu ve thei cun sim. Lungawi thu sim man kan thiam lo si lo si. Kan duhmi kan ngah caan le kan hlawhtlin caan lawng a si lungawi thu kan sim. Si lo so. Curuangah Pathian hnenah ka bawi ti cu kan thlarau lam nunnak Bawipa hnenah kan hlan tak tak pei. Cui lungawinak tak tak tu kha si tu hi thaisun kha si lo, tu thawng theh kha si lo, tu kha na nunnak kha lungawinak tak na nunnak na co tak tak ko. Kan khawm luang mi men pei lo te khawm na rak pe lo hi a ṭha tuk, a ṭha tuk na lungawinak tak, cui nunnak lungawinak tak, Bawipa i duhnak tak tak, cui na damnak Jesuh i damnak cu lungawinak na co hlan lo a si ahcun maw na nunnak hi zaangfak zaang si so. Curuang kan in kan hi zat si lo. A pathumnak ah rualpi a damnak cu a thei ko nain, oh, damnak ka rak ngah ve tiah a lungawi tuk. A damnak cu a thei, a thei zong cing ko nain rualpi le ka nei lo. Ka va feh kha le mi man te lawng an si ai. Dai ka um men ding a si. Ka va feh kha le ziang man sullam um cuang lo, mi le an mal tuk. Tin dai te feh cuang si lo, a um men ta. Himi in zumtu tu u le nau kan va si lawmmam ve ka ti si. Ai, mino khawm kan cei an man tuk ai, khawm lo ve ka si tu yang cu kan ti men ṭheu si lo so. Ai, tuisun cu ai, a nin thu sim ding ziang, va khawm kal, khua um len lo ta, kan ti ṭheu si lo so. Thutak na sim tu thiam thiam tha tha lo kan phur men i, mi an mal tuk si le, inn lak i hum sem khawm kal le, ai, ka ma hum sem men mi kan mal tuk ti pai lem lo. Jesuh cu kan thei tuk ko nan ka, thlarau thinlung taksa rundamtu Jesuh si, cross par misual kan hrangah thihnak a tuar in rundam si kan thei tuk nan kha si cu ko poi tuk. Khan ah si kan hlau tuk. Cross thleng lang ah a thlen hlan mi tal lo pakhatnak ah kan kak ṭiam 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 kan hlau. Kan ram in cil mun poi taktak cu. Cula zumtu u le nau kan ṭhat a ṭul, kan ruah taktak ṭul so. Mi an mal ruang i feh lo men ding zumtu lungawinak a cotu taktak kha biak ding kan si lo. Na um thei sek lo. Kha lungawinak taktak kha na damnak na thei fiang lo le na cohlang taktak lo ruang a so na phun na cia na feh pai lo nak kha, ka feh pai lo nak kha cu ruang a so ko. Na nunnak, na sungah thlarau nih a lo fialtu le cu nih na lungawinak thlarau nih a lo sim lo sim. Ai, na feh kha ka taimak kha le maw thla khat hrawng maw kum khe hrawng na taima den tau pe taima cuang si lo. Ngai bawk si. Hman bak si cu cu ka ti ngam. Na nunnak ka cu Jesuh in a hram nunnak cu a pakhatnak Jesuh ke hram ke san ta lo te Bawipa in ko ka natnak ma bak ka in dam Bawipa nih lungawi thu sim nawn. Cu lungawi thu a sim thei pawl cu tuan fian kan ṭul lo. Ruah sur kha an ṭih cuang lo. Vur tlak kha an ṭih cuang lo. Biakinn kha an hawk kha an ti kel lo. Mi an man ko kha an ti kel lo. Cun tuisun caan ah kan thlarau nunnak kan ruat fel ding. Curuangah mi tam ruang i khawm mentu zumtu, mi mal a malte ṭia deuh ruang i khawm pai lotu zumtu kan sinak kha tampi ruah ding a um a si. Curuangah ni ti kan kanmah te nangmah si, nangmah si, keimah si, na thlarau nunnak tuah a him maw? Cucu na lungawinak na cohlang taktak maw? Na cohlan dingah kan Jesuh in sawm. Tuisun ta kei kan lo sawm nasa tuk. Cumi na cohlan lo pang le cumi nunnak na nunnak taktak i na nun cih lo i na lungawi taktak lo a si ahcun maw na kai lungawinak men kha cu awi lo ciamciam na si mai. Awi na ti ta le na ka men lawng si na nunnak kan awi cuang lo. Ka cu awi na ti the tak kan awi ka cu na si te awi tuk si ka cu awi tuk si. A sin na chim tuk te cun duh, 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 nuam dah cu lo. Ni an deuh si lo so. Cui lungawinak taktak na co lo cu na hah tam na tai na sim rero lo khan le, zohman a um lo khan le, zohman a kiang a um lo khan le, na nunnak lungawinak a um lo si. Cui na damnak cu rak thei fiang taktak aw, tuisun caan. Pakol ah mi teltu ṭhial ṭhial lawng lawng kan si bang, ka phang, ka hmang tak si. Cungah cu lungawinak taktak na co, na co hnu lawng a si. Jesuh pakhatnak rel thei hnu cu. Tu Jesuh pakhatnak kan rel, kan rel, kan rel thei taktak lo. Kan rel lo pi, kan ka lo si. Cungah cu na damnak ah na nunnak nih na co taktak. Kan nunnak kan pom le taktak lo ruang si. Cun hi ti na nunnak tu ah na thlarau na nunnak kha na dinhmun te kha nangmah te van ruat aw maw? Na te na fale na nu le na pasal le na nupi kha van ruat sak la, na te na fa ruat sak la, nangmah kha ci ruat aw tu caan. Tu hi caan ṭha nei lai te a si. Cumi lungawinak tak na vun thei si lo i kan nun men bang a si, caan i liam san men bang a si. Unau. Curuangah kan Pathian amah hnen i a ke hram nun lungawi thisim nun in duh. Curuangah kan leitlun nomnak, leitlun sunlawinak khirtu cu a cemnak cun mitthli tlaknak le mualphonak thlir in an nun lam tuan a hruai si. Cui hmun i feh a duh. Bawipa hnen lungawinak hnangamnak. Cui Jesuh hnen feh so. Na hrin na Pathian um so ko. Lot i nunnak kha malte ko si. Lot i mit. Lot i mit mek i leitlun na thlir si ahcun maw? Cui leitlun sunlawinak thlir, thlirtu zumtu kan tam lo ngam ve ka ti. Cuhnakin zumnak kan pa Abraham vanlam a thlir ringringtu, Bawipa aw ngai ringringtu vanlam zoh Abraham i zumnak. Cui Abraham i vanlam a thlir zumtu, vanlam a thlirtu, vanlam thu a rontu, Jesuh nih hmai a zohtu kan lo mal lo maw? Tuisun caan Jesuh nih hmai kan thinlung, na thinlung a thlarau nih kan Jesuh kha hei zoh sal te maw? Lungawi thu sim lo lo thei lo zo. Leitlun sunlawinak, leitlun dennak, hmingṭhatnak in kan mit, kan meng thluh so so zumtu u le nau. Jesuh thlirtu kan lo mal lo maw so? Cui vanlam a thlirtu pawl lawng si. Nun lungawinak kan cang. Na nun a riahsiat, na hlawhtling lo le na beidong caan le na riahsiat tuk khal a thar khal lo na sa ringtu. Cui Jesuh duhsaknak leitlun sunlawinak kan hawl ring si lo so zumtu u le nau. Tuisun caan ah khuizing so kan zawh ding. Lot kha a hrilmi rero Sodom le Gomorrah khua kha zumtu pakhat khal um lonak, Pathian thu kha khat khal rel lonak khuapi si kha rak si. Cumi te rak kan si. Cui hnuah ziang a si lai? A fanu le pawl hnen tiang kha nan thei tuk si lo so. Ngai ngam lo ding phun an khat. A nupi kha na sut phah ci thuam ah cang. Kha zumtu ti ka nung ve tu lo. Pathian ti lo le Jesuh Khrih zoh lo i leilung su na duh, na taksa duhnak, na sunlawinak na thiam Lot dinhmun kha zoh Pathian ṭongkam a men men dah lo si. Ni khat khat ah cun na caan si mai, ka caan si mai. Cumi ah na thlarau Pathian ah lak i na nunnak a cem hnuah na co dingmi ka co ding cu hell kum i kumkhua a cem lo. Harnak in thiang ding nangmah keimah. Cui lungawinak a tak a co lo tu nangmah keimah so kan si. Curuangah nitin kan nunnak ah kan lungawinak hi leitlun lennak sunlawinak si hram hlah seh. Amah Jesuh nih kan lungawinak kan thlen pei uh. Amah nih lawlaw lungawinak kan pek pei. Sunlawinak amah Pathian lawlaw kan pek pei. Curuangah Jesuh cu kan cahnak, Jesuh cu kan damnak, Jesuh cu kan felnak, kan ṭhatnak, kan cei-awknak. Cumi hla kha ka run thusimmi kha thawn nau kan sak sak ta dingah Bawi Khrih ka run sawm ta ding. Nitin kan nunnak ah leitlun sunlawinak, leitlun mit ih kan ciah pah cun Bawipa ih lamzin cun kan pial zia zawng si. Cu Bawipa lawng kan zoh pei, Jesuh lawng kan zoh pei, kan damnak, kan cahnak, kan thlennak, kan ṭhatnak kha amah Jesuh lawng a si. Cui Jesuh hnenah kan pan pei uh. Joshua cu teinak in suak Bawipa lawng kan rian ding a si. A mi Israel mi pawl, Masjid pawl cumi an pupa ih zumnak le an pupa ih biakmi milem pawl an biak lai ciamco ah Joshua biakam a si a, Jericho inn chungkhar Bawipa lawng kan rian ding a si. Cui lennak hmingthannak sunlawinak ṭhial Jesuh ah a hringtu, Jesuh lam a zohtu, a zawhtu cu Jesuh ṭhatnak lawng si an rian. Jesuh ṭhatnak riantu le Jesuh ṭhatnak a cohlan Jesuh sunlawinak a theitu, a riantu ka si a cohlan. Zohsan tu, na thinnak maw? Na ruat dah maw? Jesuh ih ṭhatnak le na hrang le ka hrang ih a ziangkim semrem kan kan tak siat le cem riau riau kan um lai kha a thar te sal rero. Jesuh nei le na nangmah leitu na ti thei na ṭuan thei na hawl thei leitu sunlawinak na thlir bang a si ahcun maw na lamzin cu ṭihnung za a si. Curuangah lamzin dang kan pial tuk kha. Jesuh kan zoh pei uh. Jesuh hmel mawi te kha zoh tik uh law, zoh tik uh si. Curuangah so na damnak, ka damnak uh. Khui hmanh a dang le damnak kan ngah. Damnak minung kan te, Jesuh lawng kan damnak a si. Curuangah cui miphang pakua sungah khan kan va tel cemcem ve ka ti. Cui teltu si lo pakhat, Jesuh in ka hnam a aw ding tak i, khuapui in Jesuh nai lungawi thu va simtu. Kan si cio ding hi Jesuh in duh in sawm in hna a si. Cua leitlun sunlawinak, leitlun mawinak, leitlun na ṭhansonak hnu na caan hmang hmang dah. Bawipa Jesuh ziangtluk in so kan ren, ziangtluk in so kan sunlawi. Kan innsungsang te, Joshua in ziangtluk in so Bawipa lawng kan thih tiang kan rian. Tuihna kan ngaimi khalah kan thih tiang te le kin sa cun Bawipa ih sunlawi, Bawipa ih ṭhatnak lawng si kan sim ding a ti. A va ṭul lawmam le ka ti kan ram zumtu. Na pumpak kan siseh, kan innsungsang siseh, Bawipa rian cu innsungsang sang ziat so kan um, kan kawhhran ah. Kan kawhhran ah, innsungsang, Bawipa rian cu Bawipa ih hmai, Jesuh hmai lungawi thu sim deuh ko tu minung paziat so kan um. Pa paziat so kan um. Tlangval thlarau pawl te paziat so thalai te kan lo nei. Bawipa in caan sangka in an la in hnak vai si. Lungawi thu na sim thei lo nak kha ziang ruangah si. Ziang ruangah lungawi thu na sim thei lo nak a san. Na thinlung ah tuah na te na thei aw si. Ziang ruangah so ka sim thei lo. Mi pa an lungawi an tak siat tak an lungawi caan an thiam ziang ruangah ka lungawi thei lo. Ziang ruangah so ka rian thiam thiam te deuh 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 ti. Nangmah te na thei aw si. Ziang ruangah lungawi thu na sim thei lo. Cui a ruangah lungawi thu na sim thei lo nak kha Jesuh hnenah hei ṭhum zan zan. Cun hnuah kan sungsang te in ka sungsang i Bawipa lungawi thu a sim thei lo in sungsang ziang kan um kan mate rak ruat aw. Tu sin Bawipa rian tu in ka sungsang kan sinak kan Bawipa kha kan pek pei. Bawipa kha lungawi thu kan sim taktak pei. Kan kawhhran kan i Bawipa rian tu kawhhran kan sinak kan Bawipa hnenah kan sual sin, kan damnak lungawinak kha Bawipa ih kan hnenah kun taktak. Bawipa ih Jesuh kan hnenah kan pan pei uh. Kanmah ih sinak lam kan tang nawn lo pei uh. Kanmah ih ruahnak lam kan tang nawn lo pei uh. Mi an huam lo a ti men le huam lo tu si men tang bak lo. Jesuh hnenah cui lungawinak taktak le cun Jesuh hnenah feh lo. A ke hrangah lungawi thu sim lo. Khuimah lungawi thu simnak, thu simnak dang na nei lo kha na nunnak na fiang lo. Cui nunah Pathian sunlawinak na pa lang, Pathian malsawmnak kha, Pathian thluachuah kha na dong liam bang deuh a si. Pathian siangmi a nei, na hrangah ṭha bik ka tuah ma Pathian si. Curuangah Pathian kan innsungsang cang pumpak kan nunnak ah siseh, amai hnenah lungawi thu sim theitu, kan damnak topi mentu si loin, mai duhnak a feh ti suahsantu si loin, damtertu Jesuh hnenah a ke hmangah sual sia damnak taktak, thinlung taksa thlarau a zate Jesuh Khrih damnak autu kan si cio, kan innsungsang Bawipa riantu, pumpak in Bawipa riantu ṭha theinak dingah Pathian in simtu ngaitu kan zate hrangah kan thlarau thazaang caan ah lamhruaitu ah Pathian a thar in thluasuahnak in pek hram seh.